Ngasize abembanije kano tawduneba hajing polam satuneba ko magi suma manabi oba ai gisu dum tinaba oire ai ginamu imanaba gi nupi mu oiduneba ngasigi hajing posse do hajing posse satpa matamda monoina haidi abem moi gi yum yengninge khole adagidi abem hoina kamai lerami khole moi bu boiler ba pomdo haipet put piro na haibado ai ngasi se haidi hajing posse satpagi tanja siloroga moi gi yumda haipet sangamaga Korean haiti moi label ko mai label ko pano hado songa ko video crap ke mam video silo bu yen view ana mam da hajari aduga haiti sevem ne hele da ne hele ko de hado ibani de habi gnu ram de ke gnu hado ibani de amatani sapmanai snabani sapmanai nusi ko le do na video mam ko aduga haiti bimana ta dum lai ko le lan gi matang da ko ta kana thok de ko te hado hoi ai budi yum da lay aduga ai gi da ina pa ka lan na ko ko loina thoi ko adum bodo kana to biranu haidi khangni khangna khangma sa ga biranu ko aduga ai gi jungam jaba thak ta ai tawbam thokpa kai dum khara su taw khrabani aduga taw du gi su huji lai bani aduna mathong rang khangna ngang ni na pangang ngang bodo taw biranu myam ko haidi do haidi abem phajai ga ti ga ai phajai ga ti ga taw bodo taw biranu phajai khoi sai je ngang na ba taw mo pha bani adu ma huji lai phibam jida angang no ba thaw pa di ben pi na smai lai ba haja du ki mati phajara bane adu ai gi mana pung hen hele nom khanjari ni mem phajaba ti wei wari ngi si dei to se 마지막 안담마 부담나 삼디도 풍가 뻔해 봐가 또 아이나 시디 yana tawrona ting hello duduga haidi thadarona tamna kana to han bane thada han bane aduga mati photo oina nambiyo kolona haibne bako ado aina photo gi mutta video oina nambirage ana video nambire ma se mandi photo namde na tawri ling chatlin tawri Bani to ni duduga haidi angang na koi baba oida sinaramani haidi hajing angang tu jamna pi ibanina pungari da kai da koi pupura ga chatpado chaning taba duga haidi por da na khotana taw ba matam su haidi oidri ma sante amna nauri da na koi ngang da tha kano padri da na ahum padri da na dudugi koi mi yam yame da na koi mi imung mi 13 ne ba da na angang sindo kano doina sinaramage ko ba doina sinaramage da duga bani chalage duga moyum ulage ambira ke so mami pagi so ilare be moi me mamdi mamme ko moi bugo ko to silai re ai beda lo re sina ma kha gi de ina ba bia gi ka Sila buka piam kaki kahane ba. Ito huji moiki babiya ki masya lai crash lo sai ba de. Anan nam ni na khangdam ni na ko lai threng. Sema ki famung ni bubuk mabani tu mamba. Ko. Babiya we ga pulle ba yum do ko. Itu gi. Karo se ba.
ꯃꯩ ꯂꯣꯏ ꯃꯝꯃꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯤꯅꯤꯁꯤꯡ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯊꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯀꯩꯀꯥ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯩꯀꯥꯗ ꯂꯩꯐꯝꯅꯤ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯀꯩ ꯐꯥꯎꯒꯦ ꯃꯩ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯈꯛꯇꯪ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯀꯩ ꯐꯥꯎꯒꯦ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯉꯣꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯕꯨꯕꯣꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯦ ꯃꯥꯗꯣ ꯍꯩꯠ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯎꯠꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯦ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯕꯦꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯐꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯝ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯦ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯩ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅೋ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜꯒꯁꯤ ꯅꯣꯛꯊꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯁꯛꯇꯨꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯌꯧꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯊꯛ ꯑꯃꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯀꯣ ꯁꯤ ꯀꯥꯔꯔꯣꯏꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯨꯝꯃꯨ ꯐꯤꯅꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯥ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯗ ꯁꯤ ꯁꯝꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯏ ꯋꯥꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯃꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯠꯇ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯕꯦꯝ ꯃꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯅ ꯈꯣꯠꯅ ꯅꯝꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯈꯣꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯕꯦꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯦꯅ ꯃꯧꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯦꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯪꯀꯦ ꯈꯦꯠꯁꯤꯜꯂ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯀꯣ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯦ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤꯝ ꯊꯤꯜꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯦꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯖꯔꯤ ꯁꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ ꯇꯧꯁꯦ